taram noksari ngasi manung nagi topic si mutated COVID-19 strain amasung vaccination haibisitani madudi maron hujikan ngang na disi hobagi di masi ahan bagi COVID-19 gi chwai si China gi one dagi lakhre matung da ngasai gi coronavirus sisu is like atopa virus mayam sumaina dum masu mutating gi kano se dum thokpani aduga UK da yana report tawbani akhoi mutated COVID-19 gi strain se aduga laiba masagi mutated COVID-19 strain siga loina haibatai vaccination gi wafam sum la amina vaccination hujikan na dry run gi kari gi mayam chathaba hore taseng vaccine tholapa kanda thengna ka taba awaba singdu madu lahen na bagi tanja dun lewri se dry run da aduga karigumba kanda manipur goina paba kanda chomda chidai da leba kenoni but chidai da lera society di state goina phangpa kanda ri chap chaba koigi sakthung pithungum ti jum phang kadurina karam kanda ri taraba yari jano aduga marona vaccine sigi matang se khara kum lakpa kanda madra first dose haiba ma second dose haiba ma second dose ka khroba matung complete order matung numit around mayam chung panawda 11 days muk sangi hai antibody magi kogi semgalak pase aduna maswai gi area sing se kupna khana janabagi tanjani lulengin biriba case sing di ai yet thang phambi fc Dr. Thoksom Nandakiso state immunization officer ne ai hana ai tamon Nandakiso taranuk sari aduga tamon Nandakiso gi oida ai gi yet thang phambi jari fc Dr. Nabakiso Haubijam consultant plastic and reconstruction surgery Raj Medicity ne ai Nabakiso taranuk sari yanan fc aina baroina mutation gi matang hilak sage aduga khara vaccination gi matang du tamo adum vaccination gi matang na tamo khare na thambi do male aduga nabagi site su generally mutation gi kari gi matang se ahan ba round gi lak saba kanda yanan ba se nabagi so gi dum idea se lojage tasengna virus atok dona haibata e coronavirus se khoi gi mutating tawi like all viruses aduga coronavirus is shape shifter hai tai mai area se baroina aduga some genetic changes are inconsequential haibagi area am laire aduga but some may give it an age haibam yauri maroina mutation ni matang se yanana opening remarks something thambi masi akhoi gi past experience so dum world gi oina adagi epidemiologist oina su sigi knowledge se lairamne any pandemic khangde tholakpa nandaga virus pathogen ayama tholakpa sing se moi se certain environment factors tagi torpani khangde natraga host factors ringni torpani khangde moi se mutation se dum usually tone hai samna ade even flu viruses lai even common cold lai se moi se mutation se dum tone ne aduga SARS-CoV-2 gi su akhoi horakpadagi dum mutated strain je tholakani haibagi pot se dum hana dagi expect tone lai grabane aduga overall strain kharasu akhoi gi public research papers sing da su adugi magi sugma strain ni haibase even early on March April adai wai su adum information si phangna ba hogra ada hojika akhoi gi UK dagi phangiba mutation gi pot se masi akhoina B117 na dana mutated strain na kaunai moise masi gi significance se atai strain duga natraga atai mutation macha toram masu yai adugi pot se ga khena rei sida kamai to ke da ma se hojik ma gi contagious oibu pot se yamna 70% lom hengal halle ado early on yamna early budi oiri hojik ma gi severity kamai la kaduino sibna base masing yam hengal kadra hengal oidra haibagi potumadi hojik it's too early to comment on that adu ba hojik khoina khangi sidi even UK da hojik yamna chaun ure yamna contagious oidna na masing si yamna hojik surge ma tawri positive confirm cases singse adna sigi positive akhoi da su adum face tor pa ya bagi chances always like ni kaina da masi India gi oina khoina tajabadasu genomic studies singse khara hawdore na wari si tajai overall genomic studies mi yamne tongnaragadi sigi mutated strain se dum magi disease process ona natraga laina sigi evolution oina adum phangna koi pose adum thengna rakani okay aduda khoina only as a general public oina masida care lagudi se sojiki SARS-CoV-2 se mutated strain yam torkisino magi ji virus to virus masajna hingna ba khona ba magi ju magi own genetic kano se tokjara ine ba epidemiology gi kano se oina principles da akhoina only section gadu basti mana any magi contagiousness helagasu akhoina tawgudu pot sing hana dagi akhoida thama pan lom se akhoina khang leirabani akhoina covid appropriate behavior and sarkar na su lauthoga leirabani asigi posna akhoina
tawbuda hojiki virus se we may never know khara lairaga contagion se hinkala kanda virulence handagaraga even virus extinct oi pot ama adu mutate tawraga extinct tawba ya possibility su lakpa ya Okay. only akoi the concern is transition period se akhoina kamaina akoi da yamna healthcare public healthcare ki problem hoina chahology have siki collective me amna adugi disease process ma understand tawraga hoji phawti si leidimni na akoi je strain sathi sathi ma tholok chanu akoi sina appropriate behavior ma tawdi ate ko have siki posimadi adum akoi chathaba se yamna darka ta ya Thank you. Han barang dum thank you. Mutation am thone adu di strain ano no bu thengarani. Base hana dagi dum thone dum pa lebni baramdi virus ayam ba su mamang la thengar ko dum thokpani na. Tawbu section gada area se ekoi nga sai abi riba appropriate covid behavior se ekoi maintain phajin tawragati maswai sida ekoi adu ngak thokpagi ngak thok chanabagi lambi im de ekoi han dai haina lere aduga adum haina su leibam matau tagini abi area duni ai Dr. Nandakishore Lakshya say just maru in opening remarks mutation gi matang say coronavirus is mutating haibu opham lare what does that mean haibu gi area ma common people na khang do ni go doctor charong na adum tang han bip tel thank you nagatsari ano ba se hi di lapga me am su wishing tawzari adu hojik se coronavirus ki pandemic matam ne adu coronavirus si flu virus mayam si ga dum samana okay adu mayam kinari si flu virus se yamna mutation yam togale se khang le ra mutation yam togan baduna masi gi vaccine sum de yam wai hai kai gi no ida vaccine si sum ni sahi pharo ame ek thorka novel ame ek thorka adu masi novel thorkosi thorkani haibasi khang le ra adudana kargino haibada masagi coronavirus thokyu si phanam kuye adu masi slowly change magi genome change to bro yes slow change si bokoina se magi change si slow drift drift mutation drip koi slowly change trokosi mutation drip drift mutation drip koi masi adum masi drip torkosi rani hana tharamba hidak tu sana rakti ken haidis resistant chalai ken haidis je akoi gi mayamna khangna bada su lairi si akoi mosquito si kang ji hana good night am tharamba da pangdaram What's good night? I'm a tower the Pangdarati. Kang Jizu Magi Jinda. Good night, ye, wasn't in Nakpangamba. My Jinda change luck. yes mutation See, mutation, my amna, public mutation, Kangam the okay easy explanation mutation easy explanation. Magi defensive mechanism. Slowly, virus to change the organization. Mutation drip ne. Ado, Masi, Adum. Masagi influenza virus me am since lowing to other than influenza exercise has a vaccine soon masi wagali aduna adu mind to dana sudden thorok pasin aduna simaina tawbasina drip ni slow change ni in the gene sina slowly virus gi mutation adum thorok dana anova virus madum thorok kare adu slow change thorok virus di koina khanga da masi sathi gandi okay masi sathi gandi adana UK de thoi si phanam kore wan de thoki brain na huju pauchi da se mo jo September da de thokre no hai nei ko hai adu ai yam kana di party adu bu September thoki bai se it is a slow change ni slow sense adu mayam na warning ai suliti okay adu bu akoi ngasai akoi darsai na bu chona hai jagi do akoi India gi su punya da virology le adu this study to koi Manipur ki sing na basi bok thari adu confirm to rokani see is it due to slow drift mutation drift or mutation size the never like adu mutation drift or bagadi slow change ne adu na yam na sathi roi adu ga amuk yam sathi bam lei ri yam sathi baji mutation che shift torp sudden shift torp yes sudden shift torp pasi sudden shift torp pasi di masidi anova sadhan thorane
अनौबा कोरोना भाइरस में थोरानी अनौबा कोरोना भाइरस में दी मसी में सोइद्रे बको आना हाना इन्फेक्शन जाम तोरम दो होजिकी मी दु संगसल लगन साधन मी दु देखि साधन सिप अम तौदना अनौबा नोवेल कोरोना भाइरस थोरगदी अदुगी भाइरस सिदी याम इन्फेक्शियस ओरने ngasai drip ta thorok du degi yam khena ne aduga swaina sadan thorok pa kango sing si di sep ni moi si di soidre pandemic thokodis adana how to prevent pandemic yamaru ni how this drip comes how to prevent how this sip comes how to prevent sai gi matang dani adu masi gi virus sing se akoi se unare influenza virus me yam sing se sa nga use o ud phawlei sepi de phawlei migratory birds su lei angang tika tha da su sahi ahum mari gi da dum influenza virus dum yaw nga tan aduduna mi amana nardi akoina ahambada se corona gi horuk matam da mi amana nargadi yes lok lai ho to nargadi sanga gi manak ka sang ba section view yes 상하게 만학다 상버지 섹션 비유 하이브니고 그게는 상하드들 레리바 뭐디 야우저리 바이러스도 hai 미드드 상아디 아디디 사단 십도 sudden sip ama okay 십 torgadi adugi 바이러스디 pandemic 소이드리 아두드나 covid appropriate behavior 사이시다 코이나 마ям데 advice 비비다 나르가디 상하 옌오 만학다 상가 कहीं ना कोई मणिपुर दसु ओक खांची सीबल ले येन खांची सीबल ले संदंग खांची सीबल ले मोई में हम जब कोई सेक्शन बता है moi jo flu gi फ्लू वायरस ngate ni even african swine flu and all adu dan masi akoi na section hauder gadi akoi si novel corona virus another novel gin mathang novel me am thora gadi yujuk uk us side yang view to even masing do so world gi 1/4 di moi de lai reken picture du ngarang han picture di view adan moi si huji koi side khara phai hai ba man bai wani but moi gi virus ni real si da la de koi de so dum sathi bi yai koi manipur da so nga sa gi ship tu tho de koi da so dum thok bi yai koi de so novel pai tor bi yai ada masai sin da koi na yam na ki je je bu aduna masigum ba si mayam punna wakan si khanmin narga mayam punna mak section ba darkar lai kana masigi virus in a pandemic thor easy pandemic tigi akoi na se endemic on than na honari ni bujik si endemic hona da koi physical means me am chen ngam jalak ta ba last resort oina koi vaccine se lak ka ni sigi endemic te ching daraga yes ade di hold to holga slowly control to gin ba vaccination je routine immunization angang thap jalak ka dui adu mayam se matang tauna ba plan ne ba tor isi adana masai sida mayam punna make cooperation covid specific behavior kitang su modify to ba khara su kanjalan ba vaccine ka pe ne free de phangcha chapi yadi an masigum ba care si logom thokra na ina khan vaccine laktore adu karim kan de vaccine ka pe kai na su adu ai de kom thok po yai film du mukti oidri jikle riba mutation gi matang da aduga mutation drip slow sen swai sima dum ka chukai de sudden kumbam laadi swai area se hena section ninga aduga even madu hu anoba vaccination ama ti bada matam dum changbi area khar dum thenga dori luckily vaccine na suk laktore vaccine sing si chu kam haina masi kapa kram kan yor pa haibagi area am su khoi laksage doctor na bagi su bor hujiki koi tamon ndagi son thambirak pada yam interesting oriba adu khangdab su yadaba area khara baroina ngasai gi slow mutation aduga sagi mutation drip ki area dum le sudden sip ki area ma swaida karuma kanda yes adu ai du di ai si signature ai ngon lok hayu adu common akhoi influenza am le gadi yum da loiba sanga haiba kanda lai si even u kumba kai gum dum de kitang akhoi thap na loire koi sam na ra kanda aduga chicken chingkari sing loi bor su khara thapi pet animal na pa kanda hu dong ma si yam mi ga yam nan na dingai or predict sam lak pai tai trakan artificially induced vaccination through the line torka kaino da khoi di hojik yang ko is a public health ki issue ma chaung leibuni na hojik artificially herd immunity is heglan du ne ba aduga virus sing gi infection se handana ba ki pot ma sin du ne ba aduga public health issue ne lai su po se handana ba sin du ne ba adu lura I ding sai gi su kano sir na su pan bi gare epidemic drift fiber ma lere epidemic sif fiber ma lere
shift kumbasidi akoina muk predict to buse yamna wa ganeba adubu ngasagi sanga loina khonaba mayam sigi even se nga da ba hojik virus se phangni ba hainari bani adugi wari se issue leiribni aduna masi something very new ni aduna akoi hojik chap chana sedagi oirakpa ya de have se bo yamna clear oidru matam amaneba aduna masi akoina yaringi di adum sanga loina ba khonaba kan se sigi potse tawdana ba section base hojik Sarnasu Panbi Kare, Nangna Bakonabasi, one of the best Kanone, Kogi, COVID appropriate behavior, Higera Natragana, virus to I want the labor virus say Atopa me sa Natraga, even a Koi Mio Haitara, Adu transmit the Hondanagi issue, Mani Adugi, break the transmission and Akona WHO Kana Hari Posa, Masi always must maintain to be a quite the Loina advantage Wagani. She say maintain to Drakandane Hosik, I know no post or possibility lay say. Lure is a command epidemic sifana sarnasu panbi ke bam pura mala is a command ino no virus ama oina la khadune even corona ki SARS-CoV-2 ki mutated oitargazu adu ma gi dedinga sagi akoina hana vaccine ka khiba khot khiba mayam adigi naraga immunity lei gi mayam sing do mangonda de pura ino no ni no mangonda immunity kai mo lei ruidrina okay madu dane ba danger la khadu se aduna hojik even UK ki hojik B117 ki strain si da mayam na luna longna isi atai kai mo natte ba sumain tokdana atopa strain Hojik ma yam sathi badi natri yam sandokale hai aduka yamna sibana badi yam kana thole hai base hojik bawdi tadri adu hospital bed mayam koi gi mana nahan baduna tawraga sibad masing di hengalakaduri ni mana severity hengatraga suko adubu kaimon normal laibak thibam dege manipur dege haro virus strain corona gi SARS-CoV-2 gi anugam thole engalje ma di eta tak to baga mi se loi sibagi potnama viral sama mutate tor ko ya bagi sigi possibilities always leva Madu dane akoina yamna section mama daga tari ja jinga sagi sanazu haibi gare akoina ankernazu panbi gare ayam kusung hanjange sigi posigi akoi precautions di always akoi di hojik new normal anazu yamzu haina rabani sigi yamse sigi je vaccine kapkera kapera ai hana nagera naroira sigi posima di dum akoi se sigi kare tare behaviors madi matam khare de khoi chahi mari manga khangde adu bau daga ta ya na khal okay thank you kai no da hojik research me am lady tholai ano understanding am lai even so UK ki virus sugum je mutated strain toraka tholakani as March April da khang munate aduna next year tam kam karmain torakaduna have tam ngamdri aduna koi lai thokpa natraga ina da ai koi so ano ba section tharong maya neraga lokhotpa chatpa mathok ta du ekta ikongkom leibagi ya film du mudi caution de dum koi continue to bigado okay question Dr. Nandaki so aina ochiki tamolo election ni se maloina ngasai ki COVID-19 gi aduga plus new akoida mutation nama strain new strain am thol amina adu gi transition period am di dum leidi lere adu karigum kan na covid appropriate behavior hai kan na COVID-19 gi duma aduga new strain gi amasu dum plus sama lakpai area duni manipur da su maroina UK dagi halakkhibagi record legiba travel history legiba sing kari sing no namu symptom lowi kholi magi no sorry sample lowi kari gi thabam ju section jadi kari gumbakanda doctor mutation gi matang lakpa kanda UK da mutation new strain do notice ti tawre mutation haira gadi anywhere COVID-19 na sandokraba area coronavirus na suongraba jaga coronavirus na suongraba mim dagi dum mutate torpa yabra anywhere dagi mutation thokpa yabra highway area ni Dr. Lakchani Yung somdagi suspect ako su state Europe adu Europe pa sidi mo ako sidi su hana su COVID na naduna laiba na su yod lai means COVID ki virus am suli yaujari ne then anovo mutant yaubdu oiramagadi manas atopa virus among pura lakadi same coronavirus ojarga su but different because antigenic drip oigi wesno sip oigi wesno maduda lakadi se new virus ne yaur lakadi asomdai la iba virus siga koi hana laijarma virus siga amuk mase so muk sip tawnaradi anoba again novel virus am thorku yai adugumba thoktanaba hoji akoi gi saisida ma nga UK de lakboda koi tongana tham okay atai covid care da thajindi maya mark da thamdi okay koi are doing lamphel gi da ma se tham adudana magi sample thagre akoi nong namo nong da akoi gi che India ki Pune da virology da mai sample thagre confirmation yam tuna la adra na khalli adu madu la ka na khangani adudana masi sip oiramagedi sip laktane mene ko separate tamisi drip to di automatically mathanda tam sum lak jagani new virus soid ki hidak channa da yada ama
ꯂꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯚꯦꯛꯁꯤꯟꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯜꯂꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐ꯭ꯂꯨ ꯚꯦꯛꯁꯤꯟꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯇꯧꯍꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯁꯦ ꯀꯣꯚꯤꯗꯅ ꯅꯥꯕ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯝꯗ ꯐꯣꯔ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯌꯦꯟꯗꯒꯤ ꯕꯥꯔꯁ ꯐ꯭ꯂꯨꯒꯤ ꯚꯥꯏꯔꯁꯁꯤ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯤꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯀꯣꯚꯤꯗ ꯚꯥꯏꯔꯁꯁꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯤꯞ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯤꯗꯒꯤ ꯃꯤꯗ ꯐꯥꯁ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯁꯤꯅꯦꯕ ꯑꯥꯏꯗꯤꯌꯥꯁꯤ ꯃꯤꯗꯨꯒꯤ ꯌꯦꯟꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯧ ꯅꯠꯇꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯥꯁꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯀꯣꯔꯣꯅꯥ ꯚꯥꯏꯔꯁꯁꯤ ꯁꯥ ꯉꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯚꯥꯏꯔꯁꯅꯦꯕ ꯃꯤꯗ ꯆꯪꯒꯟꯗꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯉꯛꯑꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃ꯭ꯌꯨꯇꯦꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯪꯉꯛꯑꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯊꯣꯔꯛꯑꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯑꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯑꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯚꯥꯏꯔꯁꯇꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯦ ꯏꯟꯐ꯭ꯂꯨꯑꯦꯟꯖꯥ ꯑꯦꯅꯤ ꯏꯟꯐ꯭ꯂꯨꯑꯦꯟꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯃ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕ ꯚꯥꯏꯔꯁꯇꯨ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯣꯟꯕꯩꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯚꯦꯜ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯀꯣꯔꯣꯅꯥ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯅꯦꯕ immunity ꯂꯩꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯝꯃ꯭ꯌꯨꯟ ꯌꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯁ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯁꯥꯊꯤꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯔꯦꯁꯄꯤꯔꯦꯇꯔꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯛꯁꯤꯗ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕꯁꯦ ꯅꯝꯕꯔ 1 ꯇꯣꯞ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯌꯣꯔꯤꯇꯤ ꯌꯦꯁ ꯂꯤꯚꯔꯗ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯆꯥꯈꯥꯎꯗ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯏꯟꯇꯦꯁꯇꯥꯏꯟ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯔꯠ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯀꯤꯗꯅꯤ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯁꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯦ ꯕꯠ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯂꯩꯅꯥꯁꯤ ꯅꯥꯗꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯌꯦꯟꯕꯨ ꯂꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯕꯣꯏꯂꯔ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯗ ꯏꯟꯐ꯭ꯂꯨꯑꯦꯟꯖꯥ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯚꯦꯛꯁꯤꯟ ꯄꯤꯒꯅꯤꯀꯣ ꯂꯥꯏꯚ ꯚꯦꯛꯁꯤꯟ ꯁꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯣꯛ ꯂꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯟꯒꯤ ꯇꯤꯀꯥ ꯊꯥꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯕꯤꯀꯣꯁ ꯃꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯏꯄꯤꯗꯦꯃꯤꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯅꯦꯕ ꯄꯦꯟꯗꯦꯃꯤꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯟꯒꯤ 2019ꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯁꯨ ꯚꯦꯛꯁꯤꯟ ꯁꯥꯏ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯍꯦꯜꯊ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦ ꯖꯨꯟꯒꯤ ꯇꯥꯡ 3ꯂ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ 2010 ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯁꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯖꯨꯟꯒꯤ ꯇꯥꯡ 3/6/2010ꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯍꯦꯜꯊ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯃꯥꯅ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯥꯞꯄꯤ ꯏꯐꯦꯛꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯥꯕꯁꯦ ꯃꯣꯅꯣꯚꯦꯂꯦꯟꯅꯤ ꯁꯤꯡꯒꯜ swine flu khatagi H1N1 khatagi vaccine single monovalent sai adu hojikte adudainu hoji phauda flu ji so many antigenic drip lakpadagi hojikte type se makhal mari phau lakre adudun hojik akoi tika thabsi tes akoi gi chaukhulakpa ahalla manjang mayam adana khanna bidabdagi yam thade but angang dadi thari ko hojiki sayida angang da thari ba flu vaccine sayida virus mari dugi machan jaw thar kani ama khatang thabda uja handre ba ama khatang thabda handre adur hojik tim maming je kari kaure tetravalent kaure mari makhan mari yaw adu masigi expiry su ko sahi din pidi kaina sahi ma logam automatically ma antigenic drip toraga virus man thorkan hanagi vaccine do it will not be effective or so but lesser percentage adine mayam nang je 60% 30% 70% 70 point adu du hai je okay aduna flu vaccine ji saba ka khudak ta ka is the best ngai be darkar liti ngaira ga magi kana da sum handar kani hongmuna hangini virus masaduna sakon hongrani aduna masigi wakanji masini akoi myam na thangba da aduna saidana koi vaccine ka pa su matam jana kaptradi kapi haidana su hujik yengo se 2019-20 da saba hidak to hujik kapu kasukana trivalent kapu hujik kana roi khati kana ni ba ko but new virus strain lakpadu gi dimongon da kasukana roi aduna admai tau dana hujik da thoi se 2020-21 gi vaccine sina sana de up to March and the book jamani my experience sini sahi amadi hen pi roi aduna ma si di flu vaccine chi sahi ku khuding thabi hai bine adu akoi gi mi myam sing thabak chin banani khangde paisa pai damne ni khangde natraga kasu tawro ina sum neglect tor leithok pani ni khangde tika thabse du yam nakanna interest laiti adu handakti due to this covid pandemic people sing population sing mass population se hojai vaccine the eagerness increase tor parna khalle kai gino da handa akoi gi record su lei angang jing ja koi routine immunization vaccination BCG gi yaur full ka ki angang jing ji
handaki history da covid ki naabadagi sibam te yaudi okay angang singsi ko angang ni tika thari dra masai sida covid na naabasu masing yam yongde tika phajana thadaba angang amani kagi wadani but all are prevented chizu kan ba me keno da chawka pa leba khada di moi de chawka le moi de tv ga ji chang oi gan bcg thabi di ba akoi di ising je phagana thai akoi di typhoid na ro gan typhoid vaccine ga kapi ponte but our india ko due to this war adigi atai me am do phajana leita bani na akoi still continuing bcg vaccination adwai to dana koi loi na sathari aduna akoi angang jingje world gi su history akoi india da angang masing je fully immunized to angang jing da yam tangi yam tangi yam tangi yamna ke heni khangjan ba du ko thijan ba khangu bodri loi bodri na roi do ba du karim kanda bcg kana gum le wam da bcg kap te hai ba ban akap pa ki su kana ba le sam sam dai kanda du ka handak thengnari sini yamna ka hana na handa ba ma adu karim kanda narasu mangon da ngasai mortality rate to almost dum handan ba gi area ma aina doctor ne ko so lak sabi doctor ai break matung lak sake du ko vaccination gi so aida lakna na khona chak break matung da impact news ki banung ni yeng bi de punam ke pamda to na putuna lak sake impact news mieng ta du lebi tung ni yeng bi de punam pu am ko na taram nok sari mamang gi khoina break ki mamang da coronavirus is mutating hai gi area ma news strain sing ka sing theng na rak pa adu ko news strain sin thol lak pa ya ba khudong thi ba sing section tharong sing kari sing gi maya da khoi matang da khana ba gi area chorok kuma le jakre adu ga matung loram dai round da su round about mutation gi adu ga vaccine su dum yan jara ke adu ga kari kuma kan da manipur ke whole yeng ba kan da hojik phau da ana basi na da kan da hospital le chat pa hospital gi ma gi new norms ki matun covid 19 he test to ba kari kuma kan da covid 19 test torok pa su ki swai da lak pa kan da some senior kan hai tai patient sing kita sahi ya ma ba patient sing kita test tongning ba tongning da bagi kari kuma na yum dagi masi hospital da puram masu yab jani puram drasu yab jani ka hai some confusion are ko na nungai rak ta ba ko na ningang to ba kari area su le ri atu so ai test to waya ko yang se ke lu chelak rang matang da takna bi so ma roi na vaccine gi matang lak pa kan da covisil hai ba ma covisil hai ba ma gi india gi ma roi na aduga baswai si second adi first dose le ni second dose aduga ma gi antibody develop to rokna second dose pira matung 11 days ka heavy of mums lai manipur gi oina pa ba kan da doctor na bi so karum kan da ga vaccine yorpa aduga dry run di to re nahan raj medicity koi gi covid bokti le di le bi adwa gi dry run du saruk ya bi bra sim tang ngang ni ai makti madu da saruk ti yauji ya jagedre aduga overall akhoi ki national gi program oina masi gi akhoi gi vaccine gi roll out se government na masung related authority ne yamna chauna masi tawrakadore habase madi koi ju khabar dagi kai dagi pau se ga khara tajare adagi amana koi gi serum india gi kaino sisu koi gi authorized tawre emergency use authorized tawre na habigi posimasu tajare adana masidi health department gi official na he na khangbiragani karam kandar roll out torkane ja but I expect within this month or maybe next month fauda di fazana masi roll out tora adra khali ado overall pan india tor kaduni na selected few karai tare patient mi khara da hana selected ona tor karen khal ainjum taza bada ina khangja bada health care workers ne aduga vulnerable group kaino kangbu sine masi hana target tor kane na aina tajai aduga muktam na tamna atai ju phase out phase laga pulapna whole kaino gi india gi herd immunity develop tona bagi adana vaccination gi program se la kane na ai tajai okay masida hoi ajipau gi da koina lairi bese world over gi vaccine da ina sum taza bada authorized to gi bese 7 vaccine gum di kano taza re adu ga koi gi mRNA based vaccine gum basina hena efficacy hen bagi 90% above hen bagi adana what is lay serum india ga gi sina mo ina taza bada 70% lom di adana leirene na leire adu ga ina masida mayam gi oina general audience ki oina ina hygienic is se vaccine ngasi ai hek kapaga ai ngasi kano dagi covid dagi ai protect oire habismadi kitang myam adugi wakhandu made ai khana chelhaningde habidi khoina vaccine kapi ba ngasai jo hapet khoi khana bada panja khare vaccine kapi ba kholi ba kai myam se khoina artificially herd immunity induced to ba haiduni adu herd immunity has da khoi gi immune response system ana khoi gi hakchang gi amal leiri asigi pot se matam changna ba pot amani
koi haksang sida magi antigen nama expose tawrakanda madugi antigens dugi specific oina haksang da leiba e white blood cells ke ki leiba myam sa akhanna white blood cells khara lei lymphocytes kind ha ba khara lei moishina mukamuk magi hojiki antigens da attack tawya ba antibodies produce tawrakaduni usually sugum bagi response ma taw se 14 days tagina even se 21 days pa ayam changna ba yawe adana myam su tabirangoni hojik ayam ba hojik tawra iba sing se dose ani ni kapa pochu yauri vaccine mayam asida 0 day da mukapa 21 day da kapa 28 day da kapa hari se mazdugi immunology ki principle do ne laktu se akoina atai vaccine da su tabirangoni akoina hepatitis ki vaccine ke ta booster dose kaina su tabirangoni masing asagi marak ta magi immune antibody se haigal lob se amuk handagi du ni masi amkusum hengkal hanna ba na adu kap tu ni hari se antibody ki magi level amal laini madugi level do maintain tawragadi akhoi se immune oidurini adugi level do yaudragadi amuk immune oidurini adana hojik ano ba vaccine tholai bisida hojik bawda understand to is ahan bagi kapa sida akhoi the immune response to hondu se 30% 40% adegi mRNA gi kanogi akhoi gi BioNTech ki se moisina di kharadi he na dana respond to adu still moidu second dose ama lakaduni ano second dose ama kapa sida kam booster dose ki pot lakaduni aduna mayamna su pawi de su khar tabiramani ahan bados kapakanda nurse ama infection tawdana covid la na re kholen harise kaino da covid protection to magi immune antibody ki level do wang dribnina adu su ma da infection tawbu yaiba adu second dose ai usually akhona ai so panjagare 21 days 28 days gumba dain leibnina haibati thamase thamarungi kan matam je vaccine kap matung da ai se immune oigiroi habasima general awareness ona pijaningi aduga thamagumba laira matung da di aise most likely ai antibody se yamna wanga level am da aise immune ora ba yare na habigi posima dana ka to honjaninge aduga madugi precaution adu lobo khop sidi adum masi lohon janinge aduga wa akoi gi manipur da so adum kuiroi vaccine thuna la ani lakpasida ai only haijaga du base masi la e hairaga akoi loina manipur gi praja loina mak se khudakta akoina department na natraga government na tobung ngamni haibasi masi logistic issue ya ma chow podamani vaccine gi magi chain system amsu leiri adegi kapak mi masing haibasi gi masing yamna toba haibdi manufacturing is limit amal leibani na ado sigi post akoina yamna thuna ta thamani da khoi loina mak immunity haibagi posisu kitang realistic oina khalhaningi samna da object government gi plan oina kanona su sarna su ai hena clear oina panbira kani khalli healthcare workers hana tawba aduga loina vulnerable group aged group sida tawba adugi mathangda mu makhata ba khoigi age group atai dang lakpa torpa na adugi phase wise ana adana toraka vaccination program se torakane na adana khalle okay thank you ahan brown gi damukta vaccine gi matangda taun da kisho maroina manipur su nationwide dry run chathabadu da saruk yagre madugi response madugi clear picture am dilere modain khalle mai pa en thambining bra adui matang duma aduga marun hojik lai si covisil haiba ma covaxin haiba ma manipur gi oina pa ba kan da ihanan na targeted keno haitai marun health workers sing karising doctor sing karising swai lak pa kan da 40 to 45000 gi adai do dum han da gi hona din ngang ding na jare khara kupna aina khangjaning buda ahan ba round da phase 1 da kana di hena phangba ya gi chances aduga kanam kan bawdati dry run gi already madugi nation wata da saruk yagre response kamain to adu karum kan da reality oina vaccine europe ya wi fm sing vaccination to europe ya wi fm sing ai khara haise gi please asai gi akoi gi nang son so hai gre si covid ki se injection tawrani immunity develop tawani adu akoi injection ga dodi masi immunity develop to se covid ta de kuina leite okay ana thamai matung da magi immunity se down chatkini tha ani makai da amon nam nar pasia masini yam kena da magi immunity se never se lasting long kuina leite adu dana ma nga sai second dose booster dose darkar le adu dana akoi gi so se hujiki covid ki vaccination sigisu covid vaccination su dose ani pigani any company ojisano dose ani pigani dose ani se at a gap of 28 days kungjan bayadi 28 days de sangdok pangi di yai but it should not be shortened ko 20 days de hena 25 days de kap hoy ko ngai gane 28 days gane 29 su gane de kap gane adigi sangdok pa kesu kai di aduna akoi gi vaccine se
नारसु माइसे नारगसु मासु महिक चंगिनी अदुदसु माइ इम्यून जु डेवलप तरिनी नाबनी खंगदे कोई वैक्सीन कापनी खंगदे अहानब कापसे प्राइमरी स्टिमुलेशन प्राइमरी रेस्पॉन्स कोई मसिदै सिदा कोई नबकी सोंसंग साहि 30 40 अधेन के सुकार मैक्सिमम 70 इस सुकार but it takes up to 10 days 10 days matung tiki ma ka hor kane protection levels immunity se ko adu dagi di immunity se admai karak pasina tha ma khar hen badi amuk down chakhine okay adana akhoi angang sing tika tha ba tha ma pharak pasai amuk ka pi che 20 days kam khine bane ba second dose ka pak padi di any vaccine except BCG de amuk ka phina live vaccine ina adom live long sel except BCG atai sing si second dose ka pak matam de secondary response ko si secondary response de next day de kini ko 10 days ngai roi ngasi ka pe na ahmad amak ka first dose second dose ka pak ko second dose sing ngasi ka pak de hayeng de ki ma memory cells Okay. ne ko tak long na 90% ka khine sidane ba second dose is very important and hari se adar hodak ki vaccination se hida second dose is compulsory adu strictly akhoi tawdui ba adu tawba yana bani akoi na che slowly sujik tokhlai se hojiki vaccination se India da se covid vaccination India da hanak anok boy dini ko amuk da pangthok khidri kaigino da ngangai akoi India da vaccination tawri sing se measles ketchup se tawi Japanese encephalitis vaccination tawi measles rubella su tawi adu erga su maduda tawri budi strictly han vaccination se tawdringi da koin maming matha irga taw se tawdi handakti covid se vaccination se pidringi da maming matha loin i ga duine maming matha se loin ini aduge portal lama lei Cowin kaweba COWIN Cowin se hana akoi ibindagi lakpani adu ibin se akoi immunization ki base ni akoi portal che ko madudagi lakpani adu electronic vaccine intelligence network hana koi masigi India gi mas phajan lai gre masidai sida koi gi nurse mayam sing adagi vaccine call chain handler PAC de lai sing sida koi mobile sida loin pir thamra arab jaga whole India se uduini madai da koi maming matha se loin entry tarpadin adugi hojikti madugi se ngasai gi covid ki program se de kariya ne kaur ge madugi portal se even kaur madigi Cowin kaur okay Cowin has se amadu winning against covid haibine meaning di covid si ngamnabagi portal ma sem bane adu masigi portal se kamai to ge ngasai gi kap ko dirbe mi meyam se loin maming ira thamane se hoja koi na bagi soncho hai akoi first phase da healthcare worker and other health provider sidi yaw de se akoi health staff loin yaurani even retire sakhiba nurse doctor sing kari sing loina koi no mosi engage to bo ya yes anytime anytime emergency le adi retire chakre dunga engage to rokpa yabani na to bo yabani na moi meyam ching si loina hapchen be ya koi hapsu happy adudana moisi first phase da yaur ko dini ko aduna madudi yaur ko dise healthcare worker plus social welfare ki helper dagina angalwadi worker helper worker supervisor CDPO sigil level bau sineba first phase da first phase to dise first phase the vaccination to dise sini aduna next phase da akoi gi front line workers ai adunga sai gi sida first phase to do sida in high the sita hobam yaure sai Rajmedi city private hospital loin yauni ko private hospital all the private hospital ngasai gi sinai government side highway one private hospital loin yauni adu private hospital ja koi Manipur ko ina private health facility level dental ni kang di hospital season ni kang di raj ni kang di loina pullaga 108 lei number of hospitals private hospital se private hospital se private health facilities hai rasi okay private health facilities 108 lei adigi amu akoi government health facilities se starting from akoi sub center di pade ko primary health center di par ka dine primary health center community health center adigi sub district hospital and medical colleges si yaur kandana 138 lei 138 138
ani si punjal laga se 246 health facilities ni ko sidai sida akoi ge first phase da si vaccination to ne ado vaccination session number no mo da ko akoi mi je beneficiary se chama ka ko ne session number mi chama ka ko chama sing se akoi portal da loi ni yaw le ram ni loi na mu thaga ka di akoi gi adu masmai to dana se first phase ka ko dori ne Tawang tawang hojiki 108 chine private hospital ki private health system kano higher tariff facility public health as well private system le 138 ama government ki PHC de hora kanda district hospital even medical hospital ani yor kanda swai de le do ba miko oina pan agati da mo masing kya muk su ke aduna ai hajar ke hojiki se adai da hojik phok se adi punna 246 ne ba facility se ko yes masi pull kanda hojik phok da akoi da upload to ri se 42,822 to re ngarang phok da 822 hojik phok da roughly 43 ngarang phok da di se 42,801 ngasi 21 gum hengale si akoi gi slowly akoi gi ase akoi gi atai su khara thau ban do ba kitang akoi gi da akoi manipur se kitang kari haini akoi na postal ki demarcation jiga postal code yes demarcation se ga akoi district demarcation se side farak ta ba yes example singjamai gi urban health center asai si magi se 795008 oy pin code yes chume adu laibedi imphal west lay adu bu magi area se it is club to imphal east ne adu moi gi sidadi hayeng vaccine se use to ba digi vaccination torpe achievement sigi separation sai sida loina khenar ka dine bako masai da koi ge kitang mo hengel khine koi ge khar leiri se asai gi keno da sulai mandri pukhi asai da su mandri pukhi sai na kan se imphal west singe bako imphal west singe adu district asomna kan sin imphal east ne ba adu pin code firing treng west ki yoksel kan som hangang nga sai adu farak taba khara leiri adu kitang adu moi delhi na su yare moi adu semdo again haire adu anyhow ekban akoi andro PACC yari moi gi main branch post office yari boktale ni ma thawal district sing aduga andro gi di magi branch office ne yari pokki yes adu na andro imphal is asomda konjal lame adu masai ji hoja akoi correction tawnare aduna khara sigumba tawduna henglakani ngarang se aina hoji haigi bido ko se 42,801 lerambado ngasi de 42,822 lere 43 43 adu kan hengel kan pari sigumba sebdok sin mara war kanda adu dana masi sigi mayam sing se akoi hoji portal la loina upload torobani ko portal la loina upload torobani adu kap ka daba nomit sida akoi gi magi concern health facility sing do magi tongan ba loina akoi singrabani ko adu duna list ahum ira pirakane ngasi gi singai kapkani list ahum se akoi gi ngasagi akoi gi vaccination booth chu hai election booth to adwain sillu hai ba election booth to main sillu hai aduga elect booth hai dar so akoi vaccination site harisu yai session site harisu yai sida list ama ahum se pun lakadini ko akoi gi ka su khara modify tongni hek ni se laga have hazard criss cross pangchat chalaga tawdi tawroi bu adumaina akoi gi vaccination ji ngasagi first room je akoi gi waiting room na identify to waiting room je changring eda hong gi police ki mi ma laigane police na mangonda ngasagi che do ama pai ne ba copy la ibe mi si de yawre yeng ne yawdra de sangalo yawre ma changon manung da waiting room du thajalani adegi khudakta upload torga khudakta ai change yaro ya desu adu mai to na rule khara handak silai adegi mo ngasagi vaccination gi room manam leidi ni madai da doctor akoi vaccinator se doctor mo obi yai doctor si MBBS doctor yai intern yai house surgeon to bi yai all MBBS pastor di PG ni loy yagra di dental gi
intern house loina adigi BSc nursing staff nurse niam mayam ja adigi retired health staff engage to yai sumaina vaccination room ma lerani okay adaida vaccination hek to manung da mi masu leine ba ko doctor duna torse nurse torse o masi kap khre ha ken mobile kilong nang ro adigi mu madu kap ka na khoi mu kano tong ni si observation room na ko ji tika thar ge hek thaduk ti ba koi ngange angang gi tika thar chune at least observe for 30 minutes pungai am tang de ko yeng ne for any se mana masan nungai tab ko tab lak par yeng na ba koi ni any test to bu minute trauma kundit to changi no antibiotic ko test to even vitamin bong de test to ngari ne test to minute trauma kundi yeng de ya de adamai to rak pungai mi yeng pungai sing da ke sto to yes he is okay adai di ma cha thi bi ne ko ade da masan nungai tre de ko edu ki treatment to ba health facility nga ta ne ko treatment to ba ko matik cha na arrangement to ra thamin handa ki sidi okay handa ki siam achu bo no arrangement ni big arrangement ni aduga coronavirus ki vaccination inong no bani aduga yam su lubam oidor ni section da ya de adu da nga sa haje ba si india da si anaw makhal gi ahan ba system ne si kai no da nga sa gi mi maming i bam yauri ba adu masigi mayam se urban area da na kamain to ri jano rural area da na kamain to ri jano masi success oigadra oiroidra haibagi ne ba ko na dry run trace to ri se kai no da internet da thagat pam yauri ba planning implementation report to dui ne ba report se adagi laktradi adu dagi yabra yadabra test to ne ba dry run je loina tori ni mi kumanga khangali raj gi sumi mi kumanga khangali ni moi mi yami moi to ki da du su mayam du dagi mi kumanga khangal ga kumanga se ngahan akoi test to yengi ne ko loina test to da loina yai means akoi ne to ge se Impal West and Thoba ne sigi jaga chi de no question of this internet problem so later yes management loin dry run do almost successful ni dry run ji successful oi ko adu dono hoje akoi gi principal secretary ne kari haire mo dry run je to all the district yeng haire okay and dry run je akoi na mok se handaki date 7 da Bishnupur and Churchandpur target tawri ko okay moi da di sai gi hani gi di Impal West and Thoba da di akoi facility health facility cha manga khalame hojikti ahum dum khallaga koina Impal se Bishnupur ga Churchandpur ga khar periphery oiba jaga sida okay amuk haido ga network si yaribra yadribra akoi gi activity si success oigider oiridrira ko haibase si adagi amuk dose ani sigi akoi na ayin musu ngasai mu haja kenom tang hairang vaccine se Covishield ni khangde adagi Covishield ni khangde Covaxin ni khangde kapi vaccine se akapa mi du da first dose adu sum kap kani second dose adu ga chap mana na kap kani vaccine hongdong jin taro hai ba ga no da gi so ta di am taning ba ma ton chi pura loi thokra ba da adu maru na da wona khara sang logbi bu do ai yam phai maram di vaccination jini yam kan taning doi se vaccination real vaccination lak tingi da dry run khara di atopa station da tobugi already January 7 ki plan le successfully changin bio da dry run ji tangai ba da taseng bu do lak tingi da same sang no wi da jam ni na madu gi dam class oi da whole kano ko health services aduga maruina health ki karigi swaida library health workers sing health providers sing I best we say something impact tv site to be jadi tamo nanda ke show aduga Dr. Khoigi nab ke show hobijam nasi impact news ki tu lak biba adu ngasi gi manu na se mapung phan bi gi nam to lo chalak pada kai khomna chira ba guest ani makpo amkan thagat chen ngasi gi damak ta impact news ki ban huna ta aslo chen jana ba ta yai role adu bulandam ta tholi ba thog do wa to kya ge marik cham report ke dabak impact news meng ta dun lebi